De Noel Rosal partner ang aktibidad kasabagong aga kung sa iyang ipinaliwanag na nag-alokar nin poco mas o menos 650,000 na kantidad din ponto ang inalokar kang gobyerno lokal para sa drilling, submersible pump, asin duwang 2,000 liters na water tank. Solar-powered ini partner kung kaya dai na kaipuhan pang gumastos sa pambayad din kuryente ang mga residentes kanasabing barangay. Ayun, sinabi naman ni Kapitan Jeremias Leron na dakulang maray ang pasasalamat nila sa LGU Legazpi sa tabangkan sa indang itinao dahil saroan sa indang barangay na nangangaipon ng gadnin sufficienteng supply nin tubig. Correct. Nako. Hooray! So, good news ini para sa indang barangay partner. Opo. At least matatawan ng solusyon ang problema sa tubig kan sa indang barangay. Saka, daw mag-brown out partner. Oo. May tubig man giraray dyan sa may Bariis. barangay Bariis. Oo. No? Kita, pag brown out, Warang tubig. digdi sa Legazpi, pag brown out, ay nakaw. Ha? Sisa ba? Nako, ano? Good news po talaga, partner. Sabi mo, Oo. magayon na, sana dire-diretso na ang patubig dyan sa barangay Bariis tangani na sufficiente naman. Hindi naman sila mapagalan magparahanap ng tubig. Kung mahihiling mo partner dyan, Iyo. kung nakaano ka dyan, Pasyal naman sa nakapasyal ka barangay. na. Yun na. May mahiling ka dyan ng mga kariton or kareta. Tama. Tapos paghapon ka iyan partner, 'di ba Kuya John? May nailing mo ito. Pagkahapon or aga, burusulan iyan. Maburusol iyan partner. May mga kariton na may laog na container ning tubig. Okay. Hali Oo. pa sa harayong lugar nin dapig kukuhaan sa indang Tubig. tubig. Oo, kadaklan siguro igwa pa man dyan ki mga parte kang barangay na igwaning pinag-aapod na bubon, di ba? Oo, may Oo. bubon, may Pero- maringan iso, may bubon. Dipisil kaya ang bubon dyan partner ta, medyo halangkaw na, halangkaw ng area. halangkaw na aparte. Okay? So, congratulations Tabi, dyan sa Bariis. Oo. Kay Guara silang solar water system. Oo, pasalamatan taman ng gobyerno lokal kang Legazpi dahil sa padagos na espersos ninda partner na matawan ng solusyon ang mga araw kaining mayor na pangangaipo ka mga residentes kang barangay. Correct. Kung nararamdaman ta, kung di ako nasa sa resettlement or sa resettlement kan bangkirohan, Oo. kan kasusaro, kung Human, mga nakaaging diba? bulan igwa naman, Yes. Ayan, diit nang nasusolusyonan partner ang problema sa tubig Correct. kan mga Legaspeño. Yes. Oo. Okay? Ang challenge dyan, atamanon tatabi, specialmente ang mga solar panel. Sa kansarong simana, naghiling ako ning mga documentary Oo. sa YouTube. Igwadig di sa Pilipinas na tinawanan ki supply. Di ko aram kung anong serbisyo ito. Pigpaagi partner sa solar panel. Okay. Solar Tapos? system. Mhm. Solar Solar system. system. Kumbaga solar ay di ko lang na kung tubig ito or kuryente. Alagad. Ano nangyari, partner? In 3 years, sa Okay. laog ning sarong tulong taon sa na partner, guminana to solar panel. Kan buminalik so nagdokumento ka ito. Wala na. Hay na. Nawara. Nawara. Puunda ka naraot sa baterya, Mhm. dahil naman da na salidahan. Oh, so kumbaga dain naman tinir partner. Dahil naman tinir. Oh, so ini man ang challenge sa tuya sa mga barangay digdi sa tuyang lokal na Oo. kung ano man ang ipigbugtak lalo na araw kay ini mga solar powered water supply system dapat Oo. man tiniron, dapat atawanon, Correct. May maintenance kaya yan nakaipuhan partner na i-maintain. Maintenance nga na yan. Diba? Pag naraot na palan ka ng baterya, dahil naman mangyayari ito, dahil naman ki magsusupply, Iyo. dahil ka nang iimbakan kan kuryente.
So, iyan ang dapat na atamanon. So, battery and then so solar, so panel mismo. Anyway, good news. Na igwa kita ki siring na bagay. Correct. Nasa satuya na sa daan pag-mantener, ang pag-disponer. Yes. Ano pa Otay sa gawa ng masusupgunan eh. ano sunir na saro? Ano? Manti- Pag-mantinir, Disponer. disponer. Tapos, ano ito Kuya John? Lingaw ko din eh. Basta may ner. Basta Oo. mamantinir Puro ta. may near. Mamantinir ta. So, dinisponiran sa satuya. Correct. Okay? Sige. Batiun ta mo na partner ang mga rayaon dyan sa Daraga Public Market. Makusugunda ang radyo dyan. Ngunya na pagkahapon. Good afternoon. Maray na hapon tabi dyan. Daraga Public Market. Ano? Sige. Salamat. equivocado y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Partner, may bareta ko. May namang problemang nagrani sa satuya. Yes. Oo. Pero bago yan partner, iyo po may naghapot kung live da kita ngunyan sa tuyang Facebook. Iyo po, live na live kita ngunyan sa tuyang Facebook Live, DZGB News Online. And pwede man po kamo mag-upload, pwede mag-text sa 0938-891-5475. And 0927-398-0955. Yes. Okay, may nagpaabot digdining mensahe para sa Toya partner texter na mo problema. Pero pasalamatan ta mo na siya ta pigtiwalaan kita ngunyan kan sa iyong problema ngunyan na hapon. Basahon ta mo na sabi digdi, good afternoon po sana advice nyo man ako sa program. Si Mr. Tabi minsan na sana mag-uli sa harong. Nagtatrabaho siya sa sarang construction company. Igwa kaming sarong aki, pero bako man siya ang ama. Di ba kung dito aki? Oo. May sarong aki na kumbaga inako na ni Mister. Yes. Pero bako siya ang biological father. Correct. Okay. Nag-ibahan kaya kami, igwa na akong aki. Now, live-in kami, pirmi siya. Pirmi niya pigisabi na busy siya sa work, kaya minsan sana mag-uli. Okay. Digdi lang tabi ako sa Legazpi pinaka-star, digdi man siya nagtatrabaho. Dahil siya nag-uli. Minsan lang mag-uli partner. Construction worker. Adin, pareho, nasa Legazpi man siya. Ano? Paano ito? Sige, padagos. Tulong taon na din kami nag-iibahan, pero dai pa kami nagkakaaki. Pigkakaulay ko siya, maski sipi niya, dai na nababarag. Minsan, pirmi pa may katawagan pag nag-uuli. Salamat, Tabi. Yan ang problema. Ngunyan na pagkahapon ka sa tuyang texter. Ano ang gusto niyang ipaabot sa satuya, partner? Ano ang gusto niyang ihapot? Tanganing malinawan. Problemado siya kan gawi-gawi kan sa iyang agom na nagtatrabaho bilang sarong construction worker. Yes. Sa Legazpi City, where kung saan man sinda naka-reside. Legazpi City man, pero dahil naghuli. Araning man sa nakot partner, Pare ko ta kung Legazpi Santo Domingo yan ta. Pwede pa. Si Kuya John, Pulanggi. taga Pulanggi. Yes. Pero Alagad, nag-uli. urual daw yan. Anong? Araw mo partner, ako baga, daraga paman. Kung kaya nagkonsulta kita sa tuyang amigong padi, na base man na sa iyang mga kinukonsulta, asin sa haloy na pagkapadi, inida ang mga sa iyang naging obserbasyon na pwedeng mapagkuhaan ni Adal kan sa tuyang texter. Pero bago yan, partner, aputon ta muna sa tuya ng mga paraan tabay kung ano ang sa indo pong masasabi sa sitwasyon kaning sarong ginang na an sa iyang agom nagtatrabaho bilang sarong construction worker digdi sa Legazpi City. Okay. Dai nag-uli sa sa arong ninda, bihira maguli sa harong ninda na naka-star man sa nasinda, digdi man sana sa Legazpi City. Yes, oo. Kung mauli man da partner, Perming may kaapudan. may kaapudan. And dain na nababarag ang cellphone. Usually baga pag sabi nga ni pag mag-agum na ka mo, kung day ka man kipig tatago, ibarag mo sa ang cellphone mo dyan, okay lang, di ba?
Ika, nababarag mo ang cellphone mo sa arong nindo. Minsan nga dahil ko nakukuha. Minsan nga dahil ko nakukuha kung saan ko linaag. Okay. Anong hapot ni ate? Oho. Ni Ginang? Apot niya kung ano ang pwede niyang gibuhon, anong pwedeng maging action sa gawi ni Mister. Dahil daw siyang hapot na baka may iba si Mister. Diba? Pwede ito. Saro ito Oo. sa pwede tang i-considerar. Ta, siya nga nalilibungan man. Construction worker, I don't think so na 24/7 nagtatrabaho. Kakayanong kisarong tao na magtrabaho bilang sarong construction worker 24/7. Okay. Magabato na trabaho yan, partner. Oo. Magabato na trabaho ang sarong construction worker. Paano ka mapaingalo kung di ka mahuli? Sa'yo ka maduman. Mapahingalo ka, syempre, kay puhan mo kay kuro ka kugos, lalo na ngayon na panahon na nintaglipot, di ba? Araw ka, di ka man makakapaingalo. Di ka makakapaingalo. Kung may kakugos, makaturog ka, magpaingalo, pwede. Iyo, pwede. Pero kung mapagalian. O sabi ni 134, may milagro yan na ginagawa. Sabi man ni 81111, Kuya Atle dyan, apod po ka ito, disponer, mantener, sustener. Kasi bago. Sabi man ni 753, iyo da ito, sustener mananggad. Oo. And si Belardo Barameda, hello po, pag daikang isubong, magdisponer, nakamonitor po kami digdi sa Libod Baka kay Albay. Okay. Salamaton. Ayan. Tama ba? So, nakadisponer na, ma-install na sana, Yes. ang gigibuhon na sana, mantener, tapos, sustener. Correct. Diba? Okay. Sige po. Sige. Duman kita sa mga paraan tabay ta partner. Sige daw mga kababayan, mga paraan tabay, ano po ang sa indong masasabi digdi sa sitwasyon ni Ginang? Sige po. Pwede po ka mo mag-text sa 0927 3980955. Opo, kung abo nyo mag-text, pwede mag-upload 0938-891-5475. Ang problema ni ate, di kaya malinaw kung ano ang gusto niyang iahapot, Yes. isabihon. Kung kamo po bahala, ano ang judgment ninyo digdi na dahil nag-uli, yaon man sana sa ligas pinagtatrabaho, bilang sarong call center tuloy, construction worker, kung mahuli man da, pirming may kaapudan. Kung ako partner, construction worker ako, Okay. mas lalo akong magiging excited maguli. Oo, ta. Taduman ako makakapaingalo. Yes. Sa pirang Iyo ba? oras na trabaho, sa pirang oras na kuti-kuti, pag-alsa, Nainitan ka pa, di ba? oo, suinit, sulipo. Kulog kang lawas mo pa, di ba? Ako excited maguli. Taduman ako makakapahingalo. Correct. Sabi digdi, uning nga ni nakapit bahay ko, construction worker din, araw-araw umuwi sa agum niya. Santo Domingo pa, nag-work. Oh, di ba? Saka, Nako. sabi ni 7583, alam na this. Oo. Sige. Anyway. Anyway. Ano daw na alam na this da yan? Oo, yan. Kamo man po kung ano ang gusto nindo ipahayag na reaction. Digdi bukas lang ansa mo yung linya. Pero ang sa tuyang Diocesan Biblical Apostolate kang legacy partner, igwaman ning mensahe para sa problema kan sa tuyang texter na talagang makakatabang sa satuya. Pero merong punto na ipigtao ni Father, ayo ang pag-abot sa pamilya. Okay. Sabi niya, sa sitwasyon kang texter, bako paman pamilya kasi live-in. Pag sinabing live-in, meaning bahay-bahayan. Nag-arong-arong sana. Oo. Wara kang habol kasi bako man kamo kasal. Okay. Okay. Iyo ito so primerong punto. So, gustong sabihon, daiki legal na habol si Ginang duman sa agom na mag-uli. Pero paano mo nasabing live-in na nga nag-uli? Di ba? Nako. Sabi man digdi ni 134, I was not born yesterday. Huling-huli na si Manoy. Pero, sabi baga, live-in. Kuya John, dahil man nag-uli, paano mo masabing live-in? 3 years na sin the partner magkaibahan. Baka jowa. baka man, dahil man magkaiba na sabi, dahil nag-uli. Pero 3 years na sila nag-ibahan. 3 Siguro, years. ngunyan lang in-engage na nangyayari. Okay, Lately sige. lang. Pangadawang punto ni Padre, nag-apod sa marriage.
sa pagpili nin agumon, pag-adalan, pag-isipan, asin mga G, na kung ika maagom, sigurohon na ang maagom sa imo, aakoon ang sa imong aki. Sa texter tabaga, igwa na siyang aki bago niya ininakaibaan na si partner niya ngunyan, di ba? Na inot na, may aki Oo. na siya sa inot na sa iyang partner. Yes. Okay. Hunyan, Mhm. siguro ko, inako man so aki, Oo. no? But ang problema, daidaanag, uli, Mhm. di naguli. So, ang sabi ni Father, daing habol si ate, Oo. pagabot sa legality, kasi day man sindang papeles, Di imang kasal. day man live-in. sindang pinirmahan, day man Oo. sindang sinumpaan. Correct. Okay, sige, padagos mo partner tabi. Ang sarong ipigtaong halimbawa ni Padre, an ibadaa, an ikaadawang agom, halimbawa, nabalo, o kaya naman, binayaan kang agom, Mhm. di ba? Ang saruda sa nagiging rason kung natata naghahanap giraray ning karelasyon or nagkakaigwan ning partner, iyo dahil sa nagtitios o minsan nangyayari ginigibo si partner mong DSWD. Taga-ayuda. Oo, minsan kaya dati giisip na di ko ngaya kaya. Dapat nga may kaibahan ako sa pagtaon ni ayuda pangangaipukan sa kuyang aki. Kaya ning minsan minaagom giraray ang sarong persona. Okay. So, ano ang sitwasyon, makinungkot ako, makaapod yan sa tuya nguya na Oo. pagkahapon. Nagdadangog ining ay Oo. nagdadangog siya ngunyan. Sige po. Saro pa sa pwedeng rason kung nata ang sarong persona minaagom o minaanap giraray ning ka-partner. Minsan da scholarship program. Mhm. Si partner mo ngunyan, pag namatean na ginigibo mo siyang scholarship program o DSWD, minsan mapapastidyo man partner. Kaya Mhm. may tendency na baka maski halawig na kamo mag-ibahan, dai kanya uulion. Lalo na kung dai man kamo kasal and live-in sa nakamong duwa. Ini po sa mga rason kung nata nag-aagom giraray Mhm. an sarong tao. Yes. No. Oh, Number saro one, yan. sabi mo ka sa bago Oo, partner, tibaad. pagtios. Yes, pagtios. Oo. Nagtitios, kay puhaning katuwang. Okay. Okay. Pandua, DSWD. Oo, dai kay puhan. Department of Social Welfare and Development. Tangani na Oo. mapakaray sa buhay. Kay puhan ning ayuda, katuwang. Maagom, tangani Yes. na Mhm. may maasahan siyang ibang tao. Correct. Oo. Mm. Pangatlo. Pantulo, Kung ika-partner day ka maning trabaho, paano mo mapapagklasian sa imong aki? Minsan da saro sa nagiging rason kay puhan mong scholarship program. scholarship program. Whether Kaya- ika ang maeskwela Oo. or suaki Suaki mo mo. ang Pag maeskwela. namatean day ni kan sa imong presenteng partner ngunyan, sabi ni Padre, tibaad mapastidyo and lakaw-lakawan ka. Okay. Lalo na kung day man kamo kasal, day man kihabol ika, day man nga ika mo kasal. Halimbawa, partner, ika, may Mhm. aki ka na sa... Halimbawa, man sana Okay. po ini mga O, tuga. Ha? May aki ka sa inot Okay. na sa ibong partner. Mhm. Ngunyan, nahiling mo ako, Okay. ha? Nahiling mo ako. Tapos, nag-ibahan kita, nag-live-in kita. Okay. Kung mamatian ko palang partner itong tulong bagay na ito, Oo. mauuyaman palan ako Posible. bilang sarong lalaki Yes. na kumbaga ako pigagamit mo para Oo. sa scholarship, Oo. Pagpa-plastic ang aki. para sa Baka pag... DSWD, Mm-mm. para magkaigwa ka ki marahay na buhay. Correct. So ano ang balik? Ano ang balik? Ano, sa hiling mo, ano magiging action mo pag namatean mo yan, partner? Tadaon. Ma-commercial mo na kita. Mag-commercial mo na kita. Okay, sige mga tugang. Oras na to, alas 2:30. An oras hatod sa Indokang Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Revicon. Lakas ng lima. Revicon Forte. Maring Toyang, totoo
itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa mga enroll na grade 11? Ay sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinataon ninda sa mga enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may mai-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-5 scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, Dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakayon para sa buong pamilya, di pwedeng magkasakit. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Yeah. Chino Garcia. Servisyong Garcia. Kadakulang mga nagibuhan sa kaigusan, sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura, ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakul na programa, asin mga proyekto, basta sa pag-asenso kan ginubatan. Chino Garcia sa tung malalaoman, edukasyon. Anumang kalamidad, umabot, tatabangan niya kita. Yan si Chino, bista dumihan, yes yan si Chino. Chino sa pag-asenso, kahobinesan, mga magurang, mga gurangan. Happy talaga, lalo pag may serbisyong Garcia. Chino, si Chino Garcia, subukta ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka, oh Chino Garcia. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propriedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente, asin tubig, asin mag-igmat sa mga peligrosong hayop, siringgan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Kumonsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Brad,
Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Sa panahon ngunyan na may pandemya, kulang ang sadiring kayod sana. Kaya sabi kang ama ko, kaipuhan may giraray na may kamot na matabang para kita mag-asenso. Iyo ini ang basihan kang magayon asin progresibong banwaan. Yung lahat aangat, walang iwanan. Ini po si Grace Poe. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days na pagkainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Lemex for Kids yan. Sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ng tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law, at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Magtinirsa na sa indong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology,
technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo, iniangdara ko kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994, located at Maroroy, Daraga, Albay, with branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay, Tagas, Daraga, Albay, and Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen. Mga tugang, balik kita sa tuya na problemadong kapamilya. Yes, oo. Pero mag-public service muna da kita. Si Kuya Boy Matan sa tuyang driver, igwa daa sa iyang tinaong BPI debit card. Dinaw sa iya kang sarong jeepney driver na biyaheng Arimbay sa Tahoe Road, Daraga, Legazpi. Nangapudan daw po sa driver si Celso Lorcha Firefly na kung si man ang tag sa diri, makipag-coordinar na lang. Okay, may pangaran baga yan Iyo, na opo. ano ang pangaran kan Rizel Belza. O, kung si man po nakakamid bid kay Rizel Belza, pa-claim na lang digdi, yaon lang digdi sa istasyon. Okay, diba? sige. Rizal DCGP. Belsa, no? Okay, sige. Kung kita mako, kita ang mahanap kay Rizal Belsa. Correct. Okay, na. Sige. O sige, diretso kita digdi sa namong problema na kang kasabago nga ni sa texter ta. Sabi man giraray kang sa tuyang amigong padik hali sa Diocesan Biblical Apostolate, ang ikatulong punto da partner, dapat magkonsulta sa aki kung malaog pa sa panibagong relasyon. Okay. Minsan kaya nagkakaigwaning conflict or nararaot or naghahalawig ang buot kang aki kung ang sa iyang inaw ama naglaogirari sa panibagong relasyon. So parang daisin handa na magkaigwaki ikaduwang ama o ikaduwang ina. Okay. Okay, ikaapat na punto, para da sa texter, mag-uro ning masinsinan. May patutunguhan ba ang sa indong relasyon na kamo nagli-live-in? Question number 1. Ano na kita, ano na daapo kamo? Question number 2. May mga sitwasyon kaya da partner may itig taong halimbawa si padre na si number 2, ibayaan ta minabalik sa tunay na agom si mister. Lalo na kung nakukonsensya na, naghehelang na, minabalik sa number 1. Okay. Digdi sa sitwasyon ni ate, wara man ki number 1 so Wara, lalaki. yes, wara. Baka may number 2. Correct. iyo ito ang posible. Okay. So,
dahil niya na maisihan kung anong sa iyang gigibuhon ninhulitaan sa iyang agom construction worker, live-in partner da asinda. Pero dahil Correct. managuli si sir. Oo. Pero 3 years na po sila nag-iibahan. Oo, Alagad. siguro kung stay in, may mga trabahong araw kaya. Iguaman. Mga naka-stay in. Depende. Oo. Pero pag uli sa araw, pero may kaapudan. Pero yung umas na nadigdi sa Ligaspi partner, dito man question ang ano ni Mister, pero depende man sa iya. Diba? Okay. Namamatian man siguro yan ni Mrs. Yan. Ikalima, dapat prangkahon. Remember, ang salada Prangkahon? Oo. Prangkahon ni Mrs. si Mister. Una, kurang kahon. Prangkahon. Prangkahon. Okay. Prangkahon, ang salada sala ang tama-tama Correct. kahirakman. At the end, sabi nga ni, pag-iinggan niya rin ni Padre na kung dahil man kikaulangan, magpakasal partner. Yun. Tanganing, pwede mong questionon si Mister an sa imong partner sa iyong kahali na taday ka nag-uuli na tadaday mo nababalag an sa imong cellphone dyan natata permi ka may kaapudan. Nganing magkasiribaga na ng mga nata na yan. Yes, no? di kumbaga dai ka ma-hesitate na mag-approach kay aruga na sa imong partner. Okay. Ang sabi ni Padre, mag-ulay ning masinsinan regarding duman sa iyang problema or hapot sa imong partner. Oho. Kaurunon ang partner na ang sa imong mga nagkakabaratean. Correct. And then, iklarado sa iyang isip ano ba tayo? ang sitwasyon. Mm-mm. Oo. Ano ba talaga tayo? kita? Okay. Di man da pwede na Gibo daw iyan kisarong partner na Ago. mauli ka lang kung gusto mo. Correct. Mauli ka pa digdi may kaapudan ka pang iba. Oo. Imagine perming lugi ang babae pag arog ka ng sitwasyon. Kung maging marhay na ang pag-ulay-ulay, magpakasal. Correct. Diba? Ito ang maray. Kung Kung- di man kikaulangan, kakasal po ka mo. Yes, kung marhayan, kung namamutanan ka da saro, magpakasal kita. Yes. Ha? Sabi kang reaction naman kita. Sige. Tama po na dapat mag-uron boda maging clear sa inda ang relasyon. Kung mauli sana kung gusto, lugi naman tabi sa iya o lugi naman tabi siya kaan bilang babae. Makasupog man sa aki, dapat mag-uron sinda. Sabi man ni 428, kung ako sa texter, hapoton niya kung ano ang problema. Kung may iba, magtaram. Kung namamutan, tama ka mo. Sabi ni Father, dapat magpakasal kung daiman kikaulangan. Sabi pa digdi, dipisil ang sitwasyon na arog kaan, kaya ikatabi Ma'am Jensen na makaagom ka dainin sabit. Iyo po. Tandaan ko po yan ha. Sabi man ni 524, si Father Bron, kang biblical apostolate, magayuno ng advice, nag-agi man ako sa panahon na nag-live-in ako, di ko aram, dati na pala nakasal. Late ko din nalaman na kabit ako. Sobra ang pagsisi. Ngayon po, kasal na ako at may 4 na anak. Mabait din ang napangasawa ko. Thank you Lord. Worth it din maghalat. Iagadan kisino Martulos. Iyo para sigurado. Certificate of no marriage. Magalusyon ka sa ko. Ay, pailingin mo ko sa imong sino ma. Patunay partner na. Single ka talaga. Single. Oo. Nako. So, sana po sa nagpaabot sa tuya aning problema, sana po kahit papano natabangan mi ika. And salamat man digdi sa tuyang amigong padi kang diocese na talagang anumang oras. And of course, sa Commission on Family and Magkakaigwa na Life. kitang bagong segment, tigdi partner. Anong segment? Ang sabi ni Padre. Nakitan kita ni VP Henry. Igbo siya ka yan. Oh, yo. Iba untang pangaran. Sige. Okay, sige. Opo. Okay, so duman na kita partner sa ang bago. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Sarong para sa Pozorobio, Pangasinan, ang bigisabing mabuot. Mabuot na para habas? Ikaw mo palang kaingan. Bago mo nang sige. Diba? Go ahead. Sarong karabasa ang pinagdiskitahan kay Idi na nasa puon pa, day kinuanin bilog, kundi parte sana asin tinadaan ang tagsadiri. Kung kaya, imbis na madagit ang nagsadiri kay ini, pinasalamatan pa ang nagkuha dahil daiman inubos ang karabasa. Sinabi kay ini na tibaad kinulang sa naning gulayon na pangpakbet ang personang nagkuha ka ini. Ang importante, daiman inubos. Dagdag pa niya na maski ang mga may maraot na buot asin isip, kaya man pala magbago, asin magmakulog sa kapwa,
Lalo na ngunyan, nakikrisis kausakan COVID-19. Iyo yan, partner, ang talagang bago. Iyan ang bago. Mabas na mabuot. Yes. Iyugon mo an, nangabas ki karabasa. Duruda ko lang ang partner ang tubo kang karabasa. Pinada, so 3/4, kuya John, 1/4 sa nagang karabasan kinawa. Nasa puon pa. Ano challenge ta kaan, partner? Tataw na kita sa challenge. Oho. Ilingon ta mo na yung karabasang inita. Hinabas. So, mabuot man talaga. Iyo, Ini partner, ang tunay mabuo na talaga. bago. Siguro, kinulang talaga sa pangpakbet niya. Di man sa nabagang tigbubugtak na karabasa sa pakbet, di ba? Nagkasundo pati sumabas. Tapos, Nagkasundo pati sutag sa dire. Sumabas, naghabas kidiit na karabasa. Kang nahiling kantag sa dire tabi mga tugang, nagpasalamat sa tag sa dire, taday mo nga inubos sa karabasa ko. Ay, nako. Ayos, diba? Okay, sige. Iyan ang talagang bagong kakaibang pangyayari. Iyan. Ano? Okay. Sige. Ang challenge ta dyan. Ang challenge ta, kung paano kita maabas kidiit. Joke lang. Ha? Ang challenge digde, kung arog man sa nakayan tabi, magpaaram na kita sa tag sa diri garo. Iyo. Dahil na kita mga abas. Iyo, kung mga abas kita, magiging maraot pa kita. Correct. Diba? Imagineon mo, kung naghabas ka kikabanga na pidaso or 1/4 na pidaso ng karabasa, huminabas kining milyon sa bangko. Okay. Maabas ka man giraray. Di ba? Iyo. Mahabon ka man girar. Maabas man giraray kita. Saro lang ito. Kasalan man giraray. Kasalan man girar. Di man duman nabawasan sa sala. Tatananga abas kita. Regardless kan amount. Oo. Kung sadit man iyan, udakula iyan. Maabas man giraray tabi kita. Ayan na. Ang mas maraysan na lugod, maghagad na lang kita. Correct. Diba? Pag kinulang nagro-partner sa pangsahog, sa pinakbet, Oo. kung kinulang na sa kung ano man ang kulang sa tuya, baloon tatabi na mag-agad Yes. or mag-disponer. Correct. Ngunyan bagang krisis, napapanahon ngunyan ang, kumbaga, bayanihan. Diba? Correct. Nageheras kung ano igwa kita. Yan na. Siguro kung naisipan kan mabas pandemic nga mabagal nga maghanap ng karabasa. Tadaan ko daw ngayon sa tag sa diri. Ayos. At least ba ko lang pangpakbet ang tada partner. Pwede yan. Panggulay talaga yan. Panggisa pa yan. Panggisa, pakulaw, etc. Pwede pa yan. Correct. Sige. So yan po ang ang bago. Kamusta ang tamo na part ang mga paraan tabi ito sa online si Rubeli. Marina hapon tabi sa Indo watching from Lower Binugsakan. Si G. Marco Imperial, good PM watching from Inarado, Daraga, Albay. Si John Philip Sarampote Balila Jr., good afternoon po sa mga taga del Rosario Santo Domingo, Albay. Si Rubili, okay, mantener, sustener, disponer, salamat. Si Lester Ayo Oragon, good afternoon. Si Albis Monte, hello po, listening while working here sa BU RCS MED. Kung nadidisiplina sa buhay dahil sa paglaba, pagluto or pagsapna, paglinig sarong sala po ang rason na kaipuhan niya mag-agum giraray. Ang kaipuhan niya kaan, kataban. Okay? Correct. Sige. Bitaminang pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat. Kung tamang-tama ini duman sa ng problema tang amiga. Texter. Okay. Sabi digdi, the truth is everyone is going to hurt you. Okay. You just got to find the ones worth suffering for. Hali ni sa legendary artist na si Bob Marley. Okay. Sige, ipaliwanag mo partner. Ang katotohanan da partner mga Okay. tugang, gabos da ang tawong mamamidbidan ta. Kukulugan kita. Okay. Kukulugan kita. Ang kaipuhan talang daang makoa sa mga tao na kumbaga ano nga sa Bicol din kumbaga worth it. So karapat dapat man ngaya na kumbaga pagsakripisyohan. oo, Okay. karapat dapat na
pagsakripisyohan. So the question is, karapat dapat daw kitang sakripisyohan bilang sarong tao. Yan ang apot yan sa ang satuyan. hapot. Yes. Baging so, kaiba tango niyan, karapat dapat ba na kita magsakripisyo para sa inda? Correct. Ano, kaya si ate girl, Mhm. so namang problema, yan ang apotunta. No, Opo. karapat dapat daw si kuya Mhm. na pagsakripisyohan mo kan sa imong buhay. Opo. Okay? Isabay mo man sa ano mo, on sa imong aki. Diba? Yes. Okay? Okay, So, sige. again, yan ali kay Bob Marley. The truth is everyone is going to hurt you. You just got to find the ones worth suffering for. Okay, sige. Salamat po sa mga nagantabayan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya Ngunyan na Aldaw ni Nueves. Nakaibata sa lado technical si Kuya Jun Napoles, si Ringman si Alden Richards. Parang ito may best na sinabi mo. Ako po si Kuya A. Ini po si Jenny Matthew Balyaran Mabalo sa inong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Leticia Agripa ng Roswell Subdivision sa Sorsogon. Pagkatapos ng pag-detox sa akin, tapos pag-inom ng mga supplement, nagaling na ang pakiramdam ko. Yung mata mo naman, kumusta na po after 4 session, isang buwan na paglinis? Praise God talaga kasi ngayon nakakakita na ako. Bakit? Dati po hindi na talaga yun? Ay, hindi, blur na po. Blurred na? O yung sa kaliwa ko. Ngayon nakakakita na po ako. Nakakita ka na in just 1 month. Wala pa nga 1 month. Kaya maraming pasalamat ko talaga. Maghaba pa ang inyong mga pagsiserve sa mga tao at marami pang mapapagaling. Thank you talaga sa inyo at sa God. Ako po si Mrs. Marilyn Banyas Batalier from Malilipot, Albay. Ang findings po, iba akong slight glaucoma and then slight cataract.